Diolch i Helen am gyfeirio ac anhaws cyd-addoli. Croeso chi gyd, yn gwybod llawer aelodau mynd i ymddiheurio ar ei gwyliau, ond y chi sydd yn yr anrech, croeso mawr ar y siwr gen i fendith o'r gwasanaeth arbennig yma. Yr arferiad y traddodiad yn Gaerdydd ar y 4 Sul o mis Awst oedd i ni gyd addoli fel eglwysi, Cymraeg ar eglwys, a dyna beth oedd y bwriad o Lenny. Ond fel y llynedd, mae'r Covid o hyd gyda ni, a mae chyfyngiadau yn golygu bod pob eglwys gorfod fod ar ben ei hun. Gobeithio erbyn mis Medi bydd pethau'n wahanol, a gobeithio fel hydref yma pregethu cyrddau mawr yr eglwysi fydd ni'n gallu dod at ein gilydd. A mae'n fraint ac yn rydell i fi brynhawn yma i groesawu ein gweinidog waf. Adnabyddus i lawer yno chi. Parch Andrew Lenny, cyn weinidiog, eglwys Sion Ysbryd Aberystwyth. Os fi'n gywir, fe wedi bod yn weinidog clodwyr yma yn y 90au. Yno,
am 33 o flynyddoedd. Bron o gywir. Mi oedd yn maes deg am gyfnod, yn cofio fe yn maes deg, ond os 1987, fe ni am gartrefi a fe ni cyflawni gwasanaeth byd ni arbennig dros yr arglwyddiad sef. Mae llawer, nifer fawr o fyfyrwyr dros Gymru gyfan wedi cael y bendith o fod yn gan i llaidfa fe dros y cyfnodau. Croeso mawr i chi. Yn ail beth, mae yna gysylltiad arbennig rhwng Ebenezer a Sion. Rathro Dr. T.D. Jones yn y 50au, dyna'i gapel cyntaf o. A ddim mawr i barch, ond croeso mawr oedd wedi cael yn Aberystwyth. Ac wrth gwrs, nawr ni'n ymyfrydu'n y ffaith, fel y lynydd i Andrew, mae'r parchedig Gwilym Tudur, cyn aelod yma, mae'r gysylltiad yn parhau a ni'n dymuno probennydd i Gwilym Alex, a mi'n siŵr geith y gyngor doeth i amgartrefi yn Aberystwyth a Thalabont. Y Sul nesaf, yn y bore am 10, i ni yn Cen. A mi wneud yr gwasanaeth am 10 y bore dan ofal Arfon a Caris. A llai ar ran yr eglwys, diolch yn arbennig i Arfon sydd wedi trefnu gwasanaethau dros mis Awst. A rwy wedi bod yn bresennol y bob un, felly llai longafarch, Gwilym Jeffs, Canan Clwyd, parchedig Ifan a Catrin Roberts sydd yma prynhawn. Nawr, Andrew, a wedyn y Sul nesaf i'ch dau. Edrych mlaen y fawr, mae'r gwasanaethau wedi parhau a pobl i ffwrdd ar gwyliau. Ond rwy yn hynod o ddiolchgar. Ar y bydd rhag blaen, os diw ei mynd, yn mis Medi, i ni'n cynnal 2 gyfarfod. Bob Sul. Cen y bore am 10, a yn y prynhawn yma, yr eglwys hon yn groesawgar iawn i ni, fel eglwys Ebenezer i gydweithio gyda nhw ac i addoli yn yr adeilad yma ar adnoddau hyfryd sy'n ar gael. Ac yn ola, rwy'n falch iawn i weld arwen y caleri gyda ni gyda Mair Prynhawn. Wythnos yn ôl, o'n nhw'n dathlu priodas ail. Ar ran ni bawb, ac ar ran aelodau, llongyfarchadau a bendithiau diwch i'n helaeth. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn am y croeso didwyll ac am y fraint o gael bod gyda chi'r prynhawn. 35 mlynedd yn ôl, fe dderbyniais i alwad i eglwys Seion Baker Street Aberystwyth. A pe buasai rhywun wedi dweud wrtho i bryd hynny, bydde fo olynydd yn cael ei eni ymhen 9 mlynedd. Wel, dwi'n gwybod beth oedden ni wedi gwneud. Ond diolch i chi, eglwys Ebenezer, am godi bachgen arbennig iawn i'r weinidogaeth. Mae wedi bod gyda ni nawr am flwyddyn, a mae Gwilym ac Alex wedi ennill calon pawb yn Seion Baker Street ac ym Methel Talabont. Ac dwi'n mawr obeithio bydd pethau'n caniatáu i chi ddod i uno gyda ni tua diwedd yr hydref yma mewn oedfa arbennig i ordeinio Gwilym yn weinidog i'r arglwydd Iesu Grist yn Seion Aberystwyth. Diolch eto am y fraint o gael bod gyda chi. Ac un nodyn personol, nes i ymarfer dysgu blynydden yn ôl ar ôl gorffen yn y coleg, a mynd i gael gilfach bargoed i gael profiad. A pwy oedd yn y dosbarth o'n Helen. A pan gyrraeddes i Aberystwyth yn weinidog, pwy oedd ar yr oriel ymhlith y myfyrwyr o'n Helen. Felly, na llaw gysylltiad yn y fan yna.
Diolch am y fraint yma'n bod gyda chi. Yn wir, yn niwr am dywelaf y enaid. Oddi wrtho ef y dawf yng ngwaredigaeth. Yn wir, yn niwr am dywelaf y enaid. Oddi wrtho ef y dawf yng ngobaith. Ef yn wir yw fy ngyrhau gam gwaredigaeth, fy amddiffynfa fel nam symudur. Fy ngyrhau gadarn fy noddfa yw Duw. Ymddiriedwch ynddo bob amser o bobl. Tywalltwch allan eich calon iddo. Duw yw ein noddfa. Gweddiol. O Dduw ein tad. Diolch i ti am yr hafan ddiogel hon yn awr. I ni gyd ymgynnull yn deulu'r ffydd i ddaddoli di. Cymorth ni o dad i ddod yn wylaidd yn ostyngedig ger dy bron. I brofi dy bresenoldeb, i atgyfnerthu'n ffydd, ac i weld o'r newydd o goniant person Iesu. Noddfa pechadur trist. Bendithian o dad. Dwg ni atat, maddau pechodur. Yn enw'r Crist byw. Amen. Ac fe unw ni ganu yr emyn 312 o defol ar ddwy'n oed sy'n llawer gwell na byd a llioedd maith yn ef yn rhedeg arno'i bryd. Dy ddawn a thras a gari a drud sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. 312. Gadewch i ni wrando am air Duw, yn gyntaf yn Salm 46, ac yna yn niweddglo y bedwaredd bennod o'r llythyr at y Hebreaid. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Felly nid ofnod i'r ddeiar symud,
ac i'r mynyddoedd ddisgyn i ganol y môr. I'r dyfroedd rio a cherfysgu ac i'r mynyddoedd ysgwyd gan ei ymchwil. Y mae afon a'i ffrydiau'n llawenhau dinas Duw, preswylfa sanctaidd y goruchan. Y mae Duw yn ei chanol, nid ysgog i'r hi, cynorthwya Duw hi ar doriad di. Y mae cenhedloedd yn terfysgu a'r teyrnasoedd yn gwegian, pan gwyd ef i lais, todda'r ddeian. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair i ni. Dewch i weld gweithredoedd yr arglwydd, fel y dygodd ddifrod ar y ddeian. Gwnair y ddeloedd beidio drwy'r holl ddeian, dryllia'r bwa tir y waywffon, a llosgu'r darian a chân. Ymlonyddwch, a deallwch mae'n y fi sydd yw, yn ddyrchafedig ymysg y cenhedloedd, yn ddyrchafedig ar y ddeian. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair i ni. Gan fod gennym felly archoffeiriad mawr sydd wedi mynd drwy'r nefoedd, sef Iesu mab Duw, gadewch i ni lynu wrth ein cyffes. Canis nid archoffeiriad heb ac i cyddiodde a'n gwendidau sydd gennym, ond un sydd wedi demtio ym mhob peth, yr un modd â ni, ac eto heb echod. Felly gadewch i ni nesau mewn hyder a gorsedd gras, mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Amen. Unwn i ganu yr emyn rhif 180. Awn at ei orsedd rasol ef, dyrchafwn lef i'r lan. Mae'n gwrando pob amddifad gri, mae'n rhoddi nerth i'r gwan. 180. ein tad a phad ein harddwyd Iesu Grist. Ymdawelwn yn awr at y bresenoldeb sanctaidd. Gan ofyn am dy gyffordd i ni agosau atat ar lwybr gweddi. Wrth weddio byddaf yn siarad â Duw, wrth wrando,
Bydd ef yn siarad â ni. Dyma ef yn bresennol yma. Agos iawn yw ef atom ni. O arglwydd ein diwan tad. A bywyd pob un ohonom yn lyfr agored ger dy bron yn awr. Wyt ti'n gwybod am ein rhagoriaethau ni, am yn diffygio ni, am gydd feddyliau'n calonau ni. A phan nad yw geiriau ni'n ddigonol, rwyt ti'n deall o'ch eneidiau dwfn i'n calonau ni. Deiwn o dad, gan ddiolch i ti mae Duw pob gras wyt ti. A'r gras hwnnw wedi cael ei ddatgelu mewn ffordd mor real ac mor rymus ac mor berthnasol ac mor rhyfeddol ym mywyd a gweinidogaeth yr arglwydd Iesu Grist a Annwyl Fab. Diolch i ti o dad i Annwyl Fab fyned o ddiamgylch yn gwneithio'r daioni. A dyroen ni weld eto'r prynhawn yma mae'r daioni mwyaf gyflawnydd. Oedd y daioni hwnnw ein chychawdwriaeth ni ar groes Calfaria. Yn wir o arglwydd, nid oes yna unrhyw heiddiant yn eiddo i ni, ond yn dy ras fe gododd Annwyl Fab bont arbennig ar y groes honno, mwyn dod â ni ata ti. Nid fel y gyrydyn, ond wedi ein gwisgo a'i lendid a'i gyfiawnder e. Diolch i ti, o arglwydd Tregaron, bod sicrwydd maddeuant yn eiddo i ni, drwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Diolch i ti fod perthynas y real a chymod a thydi yn eiddo i ni, am i ti yn y ras ganiatáu ni gredu yn Iesu, dy Annwyl Fab fel ein harglwydd ni, a'n gwaredwr ni. Yn wir o dad, wyt ti'n noddfa i ni, wyt ti'n nerth i ni, wyt ti'n gymorth parod i ni ym mhob cyfynder. Ac yn i'n diolch i ti y prynhawn yma. Nad oes angen i ni chwilio amdana ti yn y tywyllwch, ond i ni'n cael dy weld ti a llygaeth ti yn Iesu Grist, ein gwaredwr. Bendithia o arglwydd yr eglwys sy'n cyfarfod yma prynhawn hwn, eglwys Ebenezer, yn gynulleidfa ac yn weinidog. Diolch i ti am dystiolaeth yr eglwys hon ar hyd y blynyddoedd. A diolch i ti i bod i'n wir wedi codi gwilym tuddur i'r weinidogaeth. Ac yn i enweddio dros gwilym y prynhawn yma, y bydd na fendydd ar ei weinidogaeth yn Seion Aberystwyth ac ym Methen Talabon. Ni'n gofyn ar ei ti fendithio ef ac i fendithio Alex hefyd. Cofia o dad am bawb sydd yn annwyl gennym y prynhawn yma. Diolch i ti y medrwn ni enwi'n anwyliad yn ystawrwydd yr oedfa nawr, yn y sicrwydd y bydd i di'n ymateb i'n deisyddiadau ar ei rhan. Cofia am bawb sy'n teimlo fod beichiau bywyd yn drwm i'w cario, y dolurus a'r dioddefus rai. I ni'n cofio am seren ger dyfrond i ni'n gofyn ar ei ti ei hamgeleddu hi o dad. Rhod y law iachusol arni ac ar ei ysbryd hi. A sicrha os gweli ni'n da, y bydd na driniaeth ar ei chryfer hi fydd yn dwy'n iachad iddi. Gwarchod dros ei theulu hi. A dros bob teulu sydd â gofid y phryder dros anwyliad y dydd hwn. Helpa ni o arglwydd i lawenhau gyda'r rhai sy'n llawenhau ac i wylo gyda'r rhai sy'n wylo. Galluoga ni gyfrin bendithion yn wir
A mae yna bendithio'n rif y glith gyda ni i'w cyfri. A nynne nawr yn diogelwch y capel hwn. Ef fod yn poeni dim am unrhyw ymosodiad o'r tu fas. Ond cofia o arglwydd am frodyr a chwiorydd i ni, sy'n arnel enw Cris sydd o dan erledigaeth y prynhawn. Mae yna frodyr a chwiorydd i ni sy'n Gristnogion nifer fach iawn yn Affganistan ac yn unig cyflwyno nhw o arglwydd i ddofal tadol di. A holl ddioddefwyr Affganistan yn wir. I ni'n gofyn o arglwydd ar ei ti ddisgyn rhwng yr hyffed ryslyd a'r hoed y law ar y llyn. A phan ddaw cyfle i ni i ymateb i'r apel i gynorthwyo pobl Affganistan a phobl Haiti gwna ni'n gwbl hael ac yn gwbl barod i wneithio hynny. Arglwydd Tregarog i ni ger dyfron yn awr. Clywyn gweddiau personol ni, llefara wrth ein calonau ni, atgyfnerthan ffydd ni, a bendithia ni, wrth i ni ddiolch i ti o'r newydd o arglwydd, am dy anwyddfa, yr arglwydd Iesu Grist. Derbyn ni o dad, faddau'n pechodau ni, yn enw'r Crist byw wrth hwnna'n dysgo mi pan weddiom i ddywedyd, ein tad. Gadewch i ni uno i ganu'r emyn Rhif 76. Mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man, y nesaf yw efe o bawb at enaid gwan. Wrth law o hyd i wrando cri, nesau at fyw sydd dda i ni. 76.
Yr adnod gyntaf yn Salm 46. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Salm 46 oedd hoff salm Martin Luther. Yn y dyddiau hynny pan oedd e o dan y lach gan y pa a phwysau i fywyd prysur a therfysglyd, bron a bod yn ormod iddo ei ddioddau, fe fydde fe'n dweud wrth i gyfaill Philip Melanchthon, der ymlaen, gad i ni ganu Salm 46 a gadael i'r diafol wneud i weitha. Fel gweinidog, fe weles i fod bywyd yn brysur iawn, yn heilwen ha braf, am gyfnodau hir i gynifer o bobl. Ond yn sydyn, mae'r ffôn yn canu. Mae'n argyfwng annisgwyl. Anwylyn wedi gymryd yr ysbyty. Canlyniadau profion meddygol yn creu pryder anghydweld teuluol ac yn y blaen. Beth ych chi a fi'n neud pan yw rhywbeth fel hyn yn digwydd? Ble ych chi a fi'n troi yn y storm enbyd? Y mwy ych chi'n gafel i'ch galluogi i wynebu'r argyfwng. Mae llyfr y salmau wedi gymharu i gwpwrdd moddion ysbrydol. Y medrwn ni ei agor i ddarganfod cymorth a meddyginiaeth yn wyneb yr amrywiaeth mawr o argyfyngau ar daith bywyd. Ysgrifennwyd y salm mewn ymateb i argyfwng go arw yn hanes Israel. A mae'r salmedd yn ymgodymu gyda phroblemau difrifol iawn. Teimlau fel petasau ei fyd yn chwalu'n deilchion o'i gwmpas. A mae'n bosibl bod yr awdur wedi ysgrifennu'r salm yn y dyddiau rheini oedd yn arwen i fyny at ymosodiad byddin gref Assyria ar Jerusalem yn yr 8fed ganrif cyn Crist. Roedden nhw'n wynebu dinistr enbyd. A dyw i ddim yn syndod bod y salmau driawn yn ofidus. Teimlau fel petasau rhyw ddaiargryn mawr yn mynd i ddigwydd, gyda'r mynyddoedd yn disgyn i ganol y môr a'r cyfan yn ysgwyd yn afreolus. Mae fyd yn dymchwel wrth i draed. Ac o'n i'n felly, mae trigolion Afghanistan yn teimlo yn wyneb gormes y Taliban. Gallwn ni gyfri'n bendithio ein bod ni'n byw yng Nghymru. A phan ddaw na gyfle i'n rhan i wneud rhywbeth dros y ffoaduriaid o Afghanistan a ddaw i'n gwlad, boed i ni fanteisio ar y cyfle hwnnw fel disgyblion i'r arglwydd Iesu Grist. Ac fel disgyblion i'r arglwydd Iesu Grist hefyd, boed i ni fanteisio ar y cyfle i ymateb i apel Afghanistan gan gymorth Cristnogol ac elusennau eraill ynghyd ag apel Haiti. Ar weithiau, grym yr argyfwng a ddaeth i'r ran y salmedd, dyw e ddim yn digon onni. Mae gydag ei ymddiriedau ddiysgog yn niw. Nid y bydd pob dim yn fel i gyd, ond bod Duw yn gorywg lywodraethu. Ac na fydd yn ei adael
nac yn cefnu arno. Yng nghanol bywyd wedi ei droi wyneb i weired, mae ei ymddiriedau e nid yn ddwy hun ac yn ei alluoedd ei hunan, ond yn niw. Ai fi beth adeiladol a chynorthwyol i chi a fi ymddiried yn niw, yn wyneb anawsterau bywyd ac yng nghanol stormydd bywyd. Wy am nodi 3 rheswm pam mae hyn yn beth realistig a gwerthfawr i'w wneud, ond yn gyntaf, rwy am danlinellu cyfarwyddu Duw i ni ar ddiwedd y Salm. Dywed Duw wrthym, mae hyn a ddylasem ei wneud pan yw'r adegau caled ac anodd yn dod i'n rhannu i'w ymlonyddu. Stopiwch. Be still. Mae Duw yn dweud wrthym, pan i chi'n wynebu sefyllfa frawchus, cymrwch gam o'r neilltu i sylweddoli a chynabod mae my fi sydd Dduw. Mae'n rhaid i fi gyfadde pan fi o dan bwysau ac yn wynebu'r rhyw argyfwng, ymlonyddu a bod yn llonydd yw'r peth olaf rwy eisiau gwneud. Ond dyma mae Duw yn dweud wrthym am wneud. A mae eisiau ni wybod hefyd fod Duw ein tad cariadlaw, nid yn unig yn dweud wrthym am ymlonyddu, ond dywed wrthym sut mae ymlonyddu. Ymlonyddwch a deallwch. Mae my fi sydd Dduw. Mae'n atgoffa ni hwnna rhywbeth. Mae eisiau ni ei wybod bydd yn helpu ni i ymdawelu a rhoi ein pryderon o'r neilltu, sef wybod bod Duw yn Dduw. A'i fod e'n fwy nag unrhyw storm ac argyfwng a ddawyn rhan. Duw gyda ni i'n cynnal anhymgeleddu. Chi'n cofio tystiolaeth Williams? Caf ganddo ef gysuron wir, fwy nag arforwydd nac ar dir. Mae Elizabeth Elliot yn adnabyddus am ei llyfrau yn adrodd ei hanes fel cenhades, ac am y pethau gwerthfawr ar y feddwl mae Duw wedi ei ddysgu iddi ar hyd y blynyddoedd. Fe gafodd hi fywyd garw iawn. Cafodd ei gŵr cyntaf, Jim Elliot, i ladd gan Indiaid yr Awca yn Ecuador ym 1956 wrth o geisio rannu'r efengil ag o'i. Bu farw ei hael ŵr Addison Leach yn ifanc wedi brwydro'n ddewr yn wyneb afiechyd creulon. Ac wrth adrodd am y profiadau yma, byddai'n cyfeirio at Salm 46. A dyma'i geiriau hi. Roedd y profiadau garw a gefais yn peri mi deimlo fel betasau pob dim y bedwn i bynnu arno wedi chwalu. Roedd y mynyddoedd yn disgyn ar ddeiar yn ysgwyd. Yn y fath brofedigaethau, mae'n gysur y tu hwnt i eiriau wybod. Bod pob peth yn ymddangos fel pe buased wedi ysgwyd, mae yna un peth yn gwbl safadwy. Nid yw Duw wedi ei ysgwyd. Yw'r graig nas ni sifl yn merw'r llu. Ystywed David Jones yn yr emyn i ni newydd i ganu. Yn adnod gyntaf Salm hon, dywedir 3 pheth am Dduw. Y Duw nad ysgydwyr ohono. 3 pheth sy'n ein cynorthwyo i ymdawelu ac ymlonyddu yn ei gwmni. Tawaith, pa beth yw'r brwydrau mae'n rhaid i ni ei wynebu. Atgoffer ni gyntaf gan y salmydd mae Duw yw ein noddfa. Cofnodir yn yr Hen Testament bod yna ddynion yn yr Hen Fyd oedd yn cael eu penodi i ddial gwaed. Pe buasai aelod o deulu'n cael ei ladd a lawr rhyw berson, byddai hawl gan y teulu hwnnw
I alw'r person oedd wedi benodi I ddial gwaed I ddod o hyd i'r llofrydd a'i ladd. Y broblem oedd bod pobl yn cael eu lladd ar ddamwen. Ond y sywaith byddai hawl I ddial ar y sawl yn gyfrifol am y ddamwen a'i ladd. Ac roedd hynny yn gyntefig iawn. Ac yn anheg iawn, mae damweiniau'n digwydd, ac mae pobl yn colli bywydau pan nad oes neb yn fwriadol wedi dymuno periloes iddynt. Felly, mwyn diogelu bywydau dynion y merched ac ag y dialydd gwaed, yn ôl gorchymyn Duw, wneith diwyd 6 dinas I fod yn dinasoedd noddfa yn Israel, a dyfynu llyfr Joshua, mwyn i'r sawl sydd wedi lladd rhywun trwy amrywysur neu'n anfwriadol gael ffoi iddynt, a chael noddfa yn ddynt rhag y dialydd gwaed. Ac oedd I mewn I byrth dinas noddfa, buasa'r sawl byddai wedi achosi marwolaeth trwy ddamwen yn ddiogel o afel y dialydd gwaed, hyd nes bod yr achos yn dod i'r llys a chyfiawnder yn cael ei weithredu. A mae'r dinasoedd noddfa yma yn rhoi darlun I ni o galon Duw. Oherwydd yn rhwm yn ei natur a'i gymeriad, mae dyhead I ddarparu diogelwch anoddfa I bobl fel chi a fi. Yn enwedig ar yr adegau rheini pan deimlwyd dan bwysau yn feithiau neu argyfwng. Mae Duw yn gwybod pan yw adeg anodd yn dod i'n rhan ni. Mae'n gwybod ar adeg felly bod eisiau rhywle arno ni I ffoi iddo, lle gallwn ni deimlo'n ddiogel. Y mae Duw yn noddfa I ni, medde'r Salmydd. A dywed y Salmydd drachefn am ddiw Salm 91, bydd e'n rhoi ei adain droso ti, a byddi'n saff o dan blu I adenydd. Fe dreilies I yn tyndod, gyda ieir a hyd, gwyddau a thwrcod ynghyd ag Un mochyn. A llawer tro fe welis i'r iar yn casglu chwio dan I adenydd pan ddeiau rhyw gath ddiethr neu frain i'r clos. Roedd yr iar yn noddfa i'w chwion, hi oedd yn ei gwarchod. Byddai'n rhaid i'r cywion maes o law, fentro allan eto o glidwch y cynhesrwydd adenydd I mam I wynebu'r byd real. Ond oedd na ddim byd tebyg I gysgod adenydd I mam I dawelu hofnau wyneb yn wyneb a chach neu frain bygythion. A mae'r Salmydd yn atgoffa ni bod Duw yn ymyfrydu mewn ymestyn I adain i'n amddiffyn yn wyneb ein hofnau. Cysgoda yma am ychydig yw ei wahoddiad. Tyrd yma I ti brofi'r tangnefedd sy'n rhodd gen I fi. A mae'r oedfa syml fel hon yn gyfle I ni wneud hynny. I ddod at Dduw, I adnewyddu ein nerth, I brofi I gysgod a'i ymgeledd a'i dangnefedd. Ysgrifennodd Joseph Scriven, a Yemin, what a friend we have in Jesus, mwyn cysuro I fam mewn cyfnod anodd iawn. Roedd unigrwydd a galar yn bethau y gwyddau'r ymynydd bod yn iawn amdani nhw. Boddodd ei ddyweddu yn noson cyn I briodas a bu ei ail ddyweddu farw yn ifanc o afiechyd creulon. A fe ddwedodd wrth gyfaill am amgylchiadau cyfansoddi'r enyn. The Lord and I did it between us. Dyma'i dysgwyd. O'r tangnefedd pur a gollon, o'r pryduron rhan mewn dwy'n, am na cheisiwn fynd yn gyson at o ef I ddweud ein cwyn. A meddai Emyn Gwilym Ceiriog Evan sefyll o dan adain cariad Duw a ddawa hedd I ni. Nid oes neb wedi wynebu cyfrifoldebau na phwysau tebyg
i'r hyn a ddath i ran yr arglwydd Iesu Grist. Gwyddai mai llwybr enbyd y groes oedd llwybr i weinidogaeth e. Bod yn ifydd i ewyllus Duw hyd angau mwyn ein achub ni o afel a chos pechod a'n cymodi a Duw. Byddai Iesu'n cael time out o ganol brwydrau bywyd i geisio noddfa o dan adain diwydad. Ar adegau fe fydde fe'n croesi môr Galilea nghwmni rhai o ddisgyblion i lecyn unig. Yno byddai'n mynd i mewn i'r noddfa roedd ei dad wedi paratoi ar ei gyfer. Yno byddai Duw yn adfer i nerth, yn cadarnhau pwrpas i weinidogaeth ac yn ei baratoi i ddychwelyd i'r byd i ddenu dynion a merched i adnabyddiaeth o Dduw yn ei gariad a'i ras. Ac os ych chi a finne gyda chi yn teimlo o dan rhyw feithiau, rhyw unigrwydd, rhyw ofnau a phryderon yn ein llethu, boed ni wrando eto ar yr addewid yn y gair, Salm, y 9fed Salm. Mae'r arglwydd yn hafan ddiogel i'r rhai sy'n cael ei gorffrynu. Yn hafan pan maen nhw mewn trafferthion. Yr unig beth sy'n rhaid i ni wneud yw mynd i mewn i'r hafan gyda Duw a gofyn. Dywed y salmydd, Salm 62, ddynes i adech yr oedfa. O bobl, tywalltwch allan i'r calon iddo. Duw yw ein noddfa. Tywalltwch beth sydd ar eich calon o'i flaen, Duw ydy'n hafan ddiogel ni. Wrth wynebu treialon a thraferthion bywyd, mae yna wychoddiad i ni ymlonyddu yn y hafan ddiogel Duw a phrofi i bresenoldeb e. Mae Duw yn noddfa i ni. Atgoffir ni yn ail gan y salmydd fod Duw yn rhoi nerth i ni. Mae hwn yn wirionedd rhyfeddol a gwerthfawr iafel yn oherwydd nid oes dim yn difa i nerth yn fwy nag argyfwng. Gall treialon bywyd beri ni deimlo na allwn ni fynd yn ein blaenau. Drwy'r ystwythurau mae Duw yn addo rhoi'r nerth sydd ei angen arno i wynebu cyfnodau anodd. Fy hoff salm i yw Salm 27, sy'n cychwyn sy'n agor gyda'r geiriau. Yr arglwydd yw yn oleuni am gwaredigaeth rhag pwy yr ofnau. Yr arglwydd yw cadernid fy mywyd, rhag pwy y dychrynau. Mae Duw yn helpu ni i sefyll yn gadarn wrth ymgodymu a beichio bywyd. Mae yna gadernu disigl yn niw. I chi'n gwybod am unrhyw addewid yn yr ysgythyrau nad yw Duw wedi'i gadw? Ond i wenwn ni gadernid yr arglwydd Iesu Grist yn erbyn temptasiynau'r diafol droion a thrw. Y diafol hwnnw oedd am iddo osgoi'r groes. Ond mynnodd farw ar groes mewn poen erchyll a dirdynol dros ein pechodau ni. Rhywbeth allwn ni am gyffred a dweud y gwir. Mynnodd wynebu cael ei wahanu o ddiw wrth ddiw yn ein lle ni ar y groes hwnna. O fab y dyn, yn neiniog Duw fy mrawd am ceidwad cri, ymlaen y cerddais yn y groes a'r gwawd, heb neb o'th di. Can tosgi wnaeth y gariad pur bob cam, ni allodd angau hun i ffoddi'r flaen. Atgyfododd y Duw ef yn brawf i fod wedi derbyn i aberthiawnol drosodd. A dyma'r Duw Iesu Grist, y meddwl ni ymddiried yno. Ydych chi'n gwybod am beth ffadur anifeiliol mae Duw wedi wrthod? Ydych chi'n gwybod am bechod mae Duw wedi gwrthod i faddau i'r anifeiliol sy'n ei geisio fe'n wylau ac yn ostyngedig? Mewn trafferthion a llawenydd meddwl Duw a thad ein harglwydd Iesu'n cynorthwyo a nerthu i sefyll yn gadarn. A nerth ni'n hunan, y nerth personol ni'n hunan, yn aga dim yw'r rhwystyr i ni brofi nerth e. O fod yn hunan ddigonol, ni all Crist gyfathrebu â ni.
Ond os cydnabyddwn ni mae gweiniaid ydym cael brofi nerth a'i gynhaliaeth. Medde Elfed ap Nefydd, y mae gwir gryfder yw ganfod o adnabod ein gwendid yng hunain, ac ymddiried yn llwyr yn allu a chadernig dim. Fe wedodd yr arglwydd Iesu wrth Paul, mewn gwendid, dywendid di Paul, y daw fy nerth Crist yw hanter. Wrth i ni gydnabod ein gwendid a'n diamadferthedd, mae yna lwybr yn cael ei agor i'r arglwydd Iesu Grist ddod ato i'n cynorthwyo ni. Mae'n cynnig i nerth i ni. Pa les ymdrechu farglwydd efo ti a minnau'n fynd. O'r ymys i na wybu lwfwrhau, dy nerth am ceidwynau heb lesgau. Cydabu Paul wendid enbyd, ac yn ynwyneb ei afiechyd a'r peryglon enbyd a ddaeth i'w ran i dystiolaeth e oedd. Chi'n cofio dystiolaeth wrth y Philippiaid? Y mae gen i'r gryfder at bob gofyn. Trwy Grist, yr hwn sydd yn fy nerth i. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni. Ac fe dystiodd David William, nad oedd ond un a chasau ei nerthu ef yn nghanol heddilon a chreulon dirau bywyd. Ni'n gyfarwydd ei emyn yn y dyfroedd mawr a'r tonnau. Nid oes neb a ddweud ymhen, ond fa anwyl briod Iesu a fi farw ar y pren. Gelwyd yr emyn hwn yn emyn y glwyr yn y 4th ganrif ar 15, ar gyfrir hyn a ddigwyddodd ym mis Ebrill 1877 yn Lofar Cymer yng Nghwm Rhondda. Gorlifwyd y pwll a cheiwyd 40 o lowyr ymerfeddion y ddeiar am wythnos dyfan. Rhoddwyd pob gobaith i fyny am arbed bywyd y dynion yma. Ond ar yr 8th dydd, cafwyd 9 ohonynt yn fyw, ond yn ymyl marworydd. Heb awyr iach, heb fwyd, ac heb olau, buased wedi gorffwllo. Oni bai fynd ddal i ganu'r emyn, yn y dyfroedd mawr a'r tonnau, drosodd a throsodd. Ac fe gawson brofiad diamhiol o bresenoldeb y cyfaill, y mae ei gariad yn anfeidrol a'i ras yn anorthygol, ystywed David William amdano, yn y lle tywyll cyfyng a dyffrynllid hwnnw. A daw hynna ni at y trydydd pwynt a'r pwynt ola. Atgoffir ni yn drydydd gan y salmydd fod Duw gyda ni yng nghanol ar gyfyngau bywyd. Y mae Duw yn gymorth parod fewn cyfyngder. Mae e bob amser yna'n helpu ni pan mae trafferthion, cyfeithiad arfon, a very present help in trouble. Nid oes yna unrhyw fan lle nad yw Duw. I ni'n gyfarwydd â Salm 139, mae'n siŵr, os dringaf i'r nefoedd yno rwy ti, os cyweriaf yn weli yn uffern, weled i yno. Os cymeraf a denydd y wawr a ffrigo mellafoedd y môr, yno hefyd fe fydd y law yn fy arwain a fe heilaw yn fy nghynnal. Mae cael y gwir a'r bywiol ddiw gyda ni yn golygu fod gyda ni un sy'n alluog i'n cynnal a'n hachub ni mewn dyddi anodd. Y mae e'n noddfa ac yn nerth i ni. Y mae afon a'i ffrydien llawenhau dinas Duw. Dinas Duw yw pobl Dduw. Darlun sydd yma o fendithion Duw fel afon yn llifo lles i bobl. Y fendith mae'r salmydd hwn yn ei phwysleisio drosodd a throsodd yw presenoldeb Duw gyda'i bobl. I ni'n cofio a ddewi Duw yn y llythyr ag yr Hebreaid, ni ddadawa fydd, ac ni'n chefnaf arnach ddim. Mae Duw am i ni wybod pa beth bynnag yw'r amgylchiadau, nid yw'n mynd i'n gadael i adrigaredd yr amgylchiadau hynny. Medrwn ni ymdawelu, medrwn ni ymlynyddu, am nad yw Duw yn ein gadael ar ein pennau'n hunain pan yw bywyd yn mynd mewn i'r ffos. Cristion
a meddyg yw Dr Sheila Cassidy, mae'n yn ei 80au fan hyn. Gwraig y gwelir gras a chariad Iesu Grist yn ei bywyd hi. Cafodd ei charcharu a'i ffynydio yn Chile dan lywodraeth ormesol Pinochet yn 1975. Beth oedd ei throsedd hi? Rhoddodd driniaeth i filwr ifanc a nafwyd wrth ymladd yn erbyn byddin y llywodraeth. Cyhuddiad yn arlunydd oedd, rwy wedi rhoi cymorth meddygol i'r rebel. Ateb Sheila Cassidy oedd, na, rwy wedi rhoi cymorth meddygol i aelod o'r hil ddynol. I gave medical help to a fellow human being. Wynebodd Sheila Cassidy greulondeb ac arteithio enbyd yn y carchar am wythnosau. Cafodd ei chloi mewn cell ar ei phen ei hun. Drwy'r cyfan i gyd, tystiau gyda'r didwyllteb mwyaf ar ôl i ryddhau, mae'r hyn a'i cynhaliodd oedd ymwybyddiaeth anferthol o bresenoldeb Duw. Dyna'r hyn a'i cynhaliodd yn wyneb yr arteithio a'r carcharu, ymwybyddiaeth anferthol o bresenoldeb Duw. A llawer ohono, mae'n siŵr wedi profi dyddiau tywyll. Dyddiau pan ni'n teimlo'n ddi-ymarferth a bron yn ddi-obaith. Ond yr hyn sydd wedi cynnal ni fel credinwyr yw'r gwirionedd sydd yn y Salm hon, y mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Felly, nid ofnwn. Ni chawn ein cysgodi rhag poenau a helfilon bywyd, ond fe wyr y crediniwr nad yw ar ei ben ei hun, a bod Duw yn noddfa ac yn nerth iddo doed a ddeno. Ac o wybod bod Duw gyda ni, gwyddom nad yw unrhyw argyfwng yn rhy fawr i Dduw. Medr y ddeiar symud a'r mynyddoedd ysgyn i ganol y môr, ond ni ddylasai hynny beri ofni ni oherwydd y mae Duw gyda ni. Mae'n Duw bod alluog bob amser gyda ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Yn ei gyfrol Reaching for the Invisible God, dywed Philip Yancey fod gen i'n ddau ddewis yn wyneb argyfwng. Credu bod yr argyfwng yn fwy na Duw, credu bod yr argyfwng yn fwy na Duw, neu bod Duw yn fwy na'r argyfwng. Dyna'r ddau ddewis. Boed i ni ofyn yn hunain pa beth i ni yn ei ofni fwyaf. A pha rewyn i ni barchu fwyaf, grym a gallu y Duw byw, neu rym yr argyfwng y crisis yn awenhan. Ydy ni'n dibynnu ar ein deimladau am ampwyon sydd gennym ni, neu a i ni yn ymddiried yn niw a ddaeth atom ymherson i anwy fa. Mae Iesu wedi gwisgo'r cnawd ni. Mae wedi profi'r profiadau ni. Fe glwswch i'r adnod yma yn y darlleniad o Hebreaid, canis nid archoffeiriad heb allu cyd-ddioddau a'n gwendidau sydd gennym, ond un sydd wedi demtio mhob peth yr un modd â ni ac eto heb echan. Mae Iesu wedi byw yn bywydau ni, wedi gwisgo'n sgidiau ni. Mae wedi profi gwrthodiad, mae wedi dioddau poen a chrynllid, cafodd ei frydychu, a gwyr am alar a dagrau. Mae'n gwybod popeth amdano ni. Ond yn fwy na hynny, mae'r arglwydd Iesu Grist gyda ni. Nawr drwy'r ysbryd glân. Mae e'n calon pob crediniwr. Mae Duw yn ein calonau ni drwy'r ysbryd glân os ydy ni wedi derbyn trwy ras yr arglwydd Iesu Grist yn waredwr i ni. Nid oes angen i ni wynebu unrhyw sefyllfa eto pa mor ofnadwy bynnag y bo yn ei nerfyn hunain. Duw gyda ni yw Duw a thanu'n arglwydd Iesu Grist. Duw ynom ni drwy'r ysbryd glân yn noddfa ac yn nerth i ni. Wy'n gorffen nawr. Fe gyfeiriais i at Salm 91, sy'n sôn am Dduw yn teulu adem drosom. Dywed Iesu ei fod e'n dymuno ein casglu ni ato, fel y mae iar yn casglu lliwion dan ei adenydd.
Dywed Iesu hyn am fod Dyw yn dycheu ar i ni brofi gariad e. Mae am fod yn noddfa ac yn nerth i ni. Mae am i ni brofi'r tangnefedd mae'n bresenoldeb i yn ei ddwyn i ni. Dyw e ddim yn gwthio i hyn ar neb. Deiwn at ddiw wrth iddo agor ein calonau i gredu'r afengyl. Wrth iddo agor ein llyged i weld yr Iesu ar groes drosom ni. Wrth iddo roi gostyneiddrwydd a nerth i ni ofyn am ei faddeuant am ein pechodau ni. Ac o wneud daw ein calonau a'n bywydau drwy'r ysbryd lan. A mae yna alwad graslon arno ni i gyd, ymddiried fwy fyw fwy yn niw sy'n noddfa ac yn nerth i ni ac yn holl bresennol. Prif nerth i ni i fyw yn ôl i ymwyllus yn y byd, fel y profodd Sheila Cassidy. A fynodd estyn llaw a chymorth i bob aelod o'r hil ddynol a ddaeth ar draws y llwybr. Dynion a merched a phlant, sydd yn nerth yr ysbryd glân yn cyflawni ewyllus Dyw, yn gwneithi'r daioni yn lledaenu cariad, sy'n dwy'n gobaith i fyd fel hwn sydd o dan i gla. Boed i ni fod yn agored i'r Crist Dduw ein meddiannu ni, a'n galluogi ni i fyw fel concwerwyr ar y drwg, ac i efelychu gariad clod i wyn. Amen. Dewch i ni ddiweddu hwylfa wrth uno i ganu'r emyn fuddugoliaethus hwn. 524. Mae Iesu'n fuddugol a'i bobl gaeth fyw yn fwy na choncwerwyr drwy gariad mab Dyw. Profi gorffrymder neu newyn ei gledydd, does ball ar y cariad a gorodd y bedd. 524.
a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll a phawb sy'n anwyl i ni, o'r awr hon ac hyd byth.